odi, odi, mensen. Even meki a meisje disi singi. Mi no e ferstan en singi, maar hij zingt helemaal erg mooi. Odi, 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 mensen. Goeiedag. Odi, odi, lespeki, grani, sakafasi. Ya, mensen. Goeiedag, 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 goeiedag. Mi e bari odi, mi e bari odi pe un de alamala, pe un de tapu a sonde baka, dan den srefi mi mag sabi tide na 29 oktober 2023. Mi e bari odi na nen fu Tata Obia, Obia, Gado fu gado, Konfo fu konfo, Tyiman fu tyiman, Kaba fu kabra, Profeti fu profeti, nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e bari wan odi pe un de. Even wan sani, mi go du wan sani even snel, snel, maar gaan kijken wat ik moet doen hier. Ja. Ja, mensen. Mi e lafu, omdat zij de, na san e go so leisi taki, you know. Maar in elk geval, mi e bari odi pe un de, èn mi e bari unu ini ala lespeki fasi fu a nana fu a Tata. Èn mi e bari odi gi un alamala, gi den konfo fu unu san tyari un kon tide fesi a tv, a radio, a telefon fu kon arki a programa Konfo na wi sani, mensen. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi tu dyaso ini New Jersey, nanga ala lespeki, nanga sakafasi. Dan mi e bari unu dape na Sranan kondre, Sranan, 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 wan bigi odi, wan bigi odi. Un alamala pe na Para, mi e bigin altijd na Para, omdat mi na fu Para, daarom. Mi e bari wan bigi odi vandaar, van hieruit. Ala den Para, Paraku sma, ala den sma fu moro fara leki Brokopondo, boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Witsanti, Redi Doti, Bigi Poika, ala den presi san mi no kari, mi e bari wan bigi odi dape fu a pisi dati. Dan mi e bari den sma dape na Lentu tutu, den sma dape na ala den presi dape, Yafa pasi, Rangu pasi, Latu pasi, Lelydorp pasi, en Abrahamszegen, Livornosteeg, Pomboy, te mi kari dape ba, Abrabroki, Wanica, ala den presi dape ini binnenstad, dape na ini Groot Paramaribo, dape den sma dape Oost, West, Zuid. Ala den presi mi e bari dape wan bigi odi. Èn mi e bari den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi, Froniki èn Celine. Celine, odi, odi, mi si yu, sma bari gi mi odi, odi, lespeki, grani, mi no kisi a ten fu reageer, ma mi e bari dape wan bigi odi anga Daniel, Rinaldo dape na ini Frans Guyana tu, brada, mi bel yu, maar a wiki san e kon mi o bel yu, a no a wiki san e kon, tamara so of dinsdag so mi o bel. Ma wel, mi e bari den sma dape odi dape na Nederland kondre, dape na Amsterdam. Ala den sma dape na ini Zwolle, Hilversum, Lelystad, Groningen, Utrecht, Arnhem. Èn mi no sabi moro den foto dape moro, mi fergiti. Ma mi e bari dape ini heri Nederland, mi e bari wan bigi odi tapu a sonde baka dati. Èn so mi e bari wan bigi odi dape na ini België. Verstaan. Kathleen, Patrick, Orlando, ala sma dape. Consuela, ala sma dape na ini België, mi e bari wan bigi odi dape. Nanga lespeki anga sakafasi. Èn mi e bari den sma dape na Frankrijk, mi nanga den pikin fu en. Èn mi e bari odi dape na Bayo, odi, odi, mensen. Mensen, goeiedag, goeiedag, goeiemorgen. Hoe gaat het? Ja, zo, zo, zo. Maar dan Afrika, want die is als eerst van koeien gemaakt, dan is die functie toch niet hetzelfde. Anyway, wi taki tide abra a wi dya, mensen, a wan moi topic tyinso. Na san mi o kon a mi koko, san dan mi o tyari kon gi, na san Titi, a san Nana, Tata, a san den bakaman o tyari kon mi na mi ede, dan mi o tyari kon wan bika si misrefi so. Mi no sabi furu fu a wi dya helemaal, ma san Titi tyari kon, dan mi o tyari kon gi unu en san mi sabi. Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, bribi, yu si mi e lafu. Omdat zij de, mi e bribi misrefi, mi lobi misrefi, mi e vertrouw misrefi, a dati un mus abi, un bribi, lobi, èn brasa unsrefi ala ten, a no trobi o fa yu fadon, o fa yu de, yu altijd mus brasa yu hori. Omdat zij de, dati na yu houvast, dati na yu enige houvast, no wan tra houvast no de. Solanga yu nanga yu konfo kan tron wan, solanga yu kan brasa yusrefi hori, solanga yu kan luku yusrefi ini a spikri taki: ai boi, mi na wan moi mannengre, mi na wan moi umasma. Èn mi breiti fa Nana Tata seni den bigisma disi kon fu hori baka gi mi, fu sori mi mi pasi san mi abi fu waka èn meki mi tanta papa pasi fu mi. Omdat zij de, brada sisa, zij de, mi wani taigi unu a sani dati, a wan bigi sani. Te yu no abi yusrefi, a wan bigi sani. Son sma prakseri den abi wan sma fu libi, fu de na den sei, dati te wan sani den kan go poti den ede èn krei den nowtu na a sma dati. Mensen, no. Yu nowtu yu mus krei na yusrefi. Bikasi a krei san yu go krei kande na wan sma of suma. Kande a sma e arki, ma sonten, sonten kande a sma no e arki srefsrefi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na wan sani san un mus sabi, ma solanga yu e brasa yusrefi. Op YouTube ga ik steeds weg. No. Mi no sabi san na a probleem dape op YouTube, maar ik zit op groen hier. Ik weet niet wat het is op YouTube, kande wan storing de na YouTube, kande tu, want van hieruit mi no e si noti, kon mi check even. Mi kisi wan bericht dati op YouTube mi e gwe èn mi wani luku efu na so a de. Dan mi o go luku, syo, syo, syo. Efu na so a pisi tori dati de. Kon mi go baka even, mensen. Mensen, even, ik ga even wat kijken. You know. San na a probleem tapu YouTube eigenlijk. Maar mi no sabi efu a wan storing na den. Maar alamala san de tapu YouTube, meki mi sabi efu a srefi storing san sisa Karen abi taki sonten, sonten mi e gwe. You know, want mi no sabi efu a de na ala sei. Ja, mensen, dan gaan we gewoon verder terug. Ik zie dat ik gewoon live ben. Ik zie mezelf ook hier zo, mensen. Maar in elk geval, leki san mi taki toch, brada sisa, taki a bigi sani taki yu mus krei tapu yusrefi, te yu e krei yu e kari yu bigisma, e taki nanga yu bigisma. Omdat zij de, brada sisa, luku, sonten, sonten sama, libisma e teki konfo leki den kari en afkodrei, ma sma no sabi taki of den kari en kulturu. Mi go du mi kulturu sani. No, yu go du yu sani, mi sani, yu sani, yu ferstan. A no wan kulturu, en daarom, wan sma e kari en kulturu, ma a geen cultuur. No, na yu sani. Ma sma poti en so wet, kon mi go swara. Sma poti en taki den gi en wan nen, den gi en wan nen. Fu soso taki fu te den wani kon taki abra yu, den kan gebruik a wortu dati, of fu kosi of du ala so, tei ala so sani. Maar yu e du yu, bikasi konfo na yu, yu na konfo, yorka na yu, na yorka. Dan san yu e du fu kon tron wan nanga yu konfo, of kon puru fuka, of kon du winsi wan sani, na gi yu, gi yu skin, gi a buba, gi den konfo san de nanga yu, anga gi a yorka fu yu. Yu ferstan? En daarom son leisi sma e go in de war, dati den no wani, den taki, mi no e du no wan kulturu sani, mi no e du no wan skin sani, mi kon we. Ma den no man begrijp a pisi taki, a no sma san yu e du, a no san san ben de, of yu kon miti en, of wat, yu kon, a ben de kaba, yu gebore nanga en, yu gebore nanga konfo, yu gebore nanga wan yorka, bikasi sondro a yorka a buba no de, sondro a buba yorka no de. Yu ferstan? Èn a no trobi, èn dati na a sani san e psa nanga wan lo sma, den wani trowe densrefi, ma den no e go denki of prakseri taki, ei, wakti. Efu mi trowe misrefi, of mi no luku misrefi. Kon mi gi wan voorbeeld. Efu yu no e wasi, yu no e wasi omeni dei, omeni mun, omeni langa yu no e wasi, san o psa? Of yu no e nyan, kon poti en tra fasi. Efu yu no e nyan, san o psa? Yu o dede toch. Efu yu no e wasi, yu o tingi toch. A no trobi omeni odoro taki yu o poti, yu skin o bigin kon dungru, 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 ala doti o kon sidon na yu skin toch. Un si den man, den zwervers. Toch? Dati wani taki, te a sani dati e psa nanga yu, dati wani taki taki, yu no e luku yusrefi, yu abi yusrefi gelaten. Èn te yu libi yusrefi gi, den man e taki libi yusrefi gi a grontapu. No. Efu yu teki san yu abi, dan yu sutu yusrefi. Toch? Suma yu du? Yu du yusrefi. Efu yu teki wan gon, yu sutu en, yu bori, sutu en na yu anu, na yusrefi, no du no wan sma. Dan te yu taki yu o libi a konfo bribi, yu no go ini a konfo, na yusrefi yu e du. Yu no e du no wan sma. Of mi o lon go a kerki, yu no e du no wan sma, yu e du yusrefi. Of yu e go brasa wan tra geloof. Want kande a no kerki, yu go tron moslim, yu go tron disi, yu go tron ala sortu sani, ala sortu geloof sani de. Ma a bigi geloof na yu mus abi. Want te yu no abi yusrefi, èn te yu no lobi yusrefi, suma o lobi yu? Èn fa yu kan go lobi wan tra sma efu yu no man lobi yusrefi? Èn efu yu no man bribi tapu yusrefi, dan fa yu o go bribi wan tra wan? Dati e psa tu, a furu nanga sma tu. Den no e bribi densrefi, of den kari negativiteit kon na den tapu tu. Èn te den waka, den waka nanga sem sani dati, èn den waka nanga sani dati jaren in jaren uit. Daarom son leisi yu e go, yu e yere den: Mi go na a bonuman, of a bonu uma, yongu, den no man si noti, mi tranga toch. Mi tranga, den konfo mi bigi toch. Bigi konfo na den konfo fu a pranasi mi e kisi, mi na basi, basi, disi, dati. Te yu e waka nanga den denki dati toch, mensen. Als yu abi sowan fu den, te yu e waka nanga denki dati toch, mensen, yu e poti wan slechte beeld tapu yusrefi, èn dan yu e hari a slechte aandacht kon na yu tapu. Want luku, mi o taigi wan sani, libisma toch, yu sabi den kwaksafu toch. Den srapu toch, den sma dati a taki sma. Èn den sma kan si taki, ei, yu abi wan sikiwan, wan sikiwan doro, wi o nyan en moni. Want a taki a bo ede konfo disi, ai. Ai, ya, ya, yu mus bai bui, yu mus bai disi, yu mus weri breketi, omeni bui yu mus poti, wi o wasi, wi o prei, wi o naki dron, wi o du disi dati. Soso law. Ma na a denki san yu e waka go tapu wan obiasma toch. Èn a beeld san yu e sori yusrefi, e tyari yusrefi, yu ferstan, yu get, èn yu sabi te yu go fesi wan obiasma, yu no mus taki furu. Yu no, te mi e taki no taki furu. On ten yu mus taki, te a obia bigin koti a luku. Dan yu e taki, dan yu mus taki. Ma te yu go pas, yu no mus taki furu toch, yu mus di weggeven toch, yu mus taki even wan pikin sani, daarom mi na gewoon. Yu wan sani, dan mi ba. Te yu kari mi. Dati wan mi wan sabi. Wan sani nomo, bo, dan klaar. Yu no mus taigi mi, no wan, disi, mi no wan yere den sani dati. Te a luku de, te a wroko, dan yu sabi. Ya, ma san mi wani taigi un dya, brada nanga sisa toch. Na a sani disi san wan lo fu unu e waka nanga wan sortu negativiteit kon na un tapu. Èn un lobi sensatie. Sowan fu den lobi sensatie, bigi sensatie. A no pikin sensatie, grote sensatie. Den lobi taki te den doro fesi wan obiaman, a obiaman mus taigi den omeni watra, of a uma mus taigi den omeni watra den o wasi, omeni dei den o tan, efu den tan wan afu dei, den no lobi en, den wani tan dei, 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 san ede. Èn te a obiasma no gi den bui, a wan problem. Wan luku toch, mi o taigi wan sani. Dan mi o go abra direct tapu a Widya tori toch, brada toch. Luku, ini konfo abi ala sortu prodo, wi e kari en, hè? Wi e kari en prodo. Ma son fu den prodo na sreka prodo san konfo kan sreka, want wan konfo toch kan teki en keti, te yu weri, fa mi weri a keti disi toch. Dan wan ogri de, wan sani de, dan mi teki a keti, puru mi keti, dan poti en na en neki. Na ogri sani dape mi e tyokra ogri hori. Na leki na a Widya toch. A Widya, yu e si wan lo sma nanga Widya, ma na gewoon zomaar. Bika sanede mi e taki a Widya na gewoon zomaar son leisi. Omdat sanede na Widya te a obia abi en, toch? Dan obia e sreki en. Efu a obia o teki a Widya fu te yu wroko, dan o gebruik en. Yu no si en noiti zomaar a e waka nanga a Widya. No. Noiti yu o si en o waka nanga Widya. Noiti. Te yu si en nanga widya, a puru en a widya kon na doro, dan yu sabi na widya disi o du wan sani. Yu ferstan? O du wan sani, omdat san ede, a sani san de, of a kon taki a siki, of kande wan ogri, of wan, a sma futu abi wan probleem, toch? Dan na kon na obia, wan luku mi o taigi wan sani ya, toch. A widya no e go ala sei. A widya, a no ala konfo abi a widya. Sonten na ingi e waka wan dya tu a busiwan. Ma na sowan fu den. Leki fa mi taki, ini konfo a konfo, toch, ini konfo abi en fasi fa e wroko. Dan a widya son leisi na wan gewoon ceremonie sani son leisi. A kan taki, oké, tapu a prei, yu mus abi a widya. Mi wani wan te mi e dansi, wan furu den dansi nanga en, toch. Furu konfo lobi dansi nanga en. Yu abi ala sortu konfo. Leki fa mi taki, a ingi abi en so. Son fu den ingi. Son leisi a apuku, a komanti, na kantasi, abi en tu. Ma na konfo mus kon taki taki, sowan sani mi mus abi. Ma efu a konfo no taigi taki sowan sani mi mus abi, dan yu no mus abi en. Omdat san ede, leki fa mi taki, toch, a widya na, a kan de wan ceremonie sani, ma a kan de wan wroko pisi, na leki a owru, a nefi, a sekiseki. Den abi betekeningen, den abi, den kon taki den sreka wan fasi taki, te a man piki en, a teki en. A kan waka nanga yu, leki fa mi taki waka, yu kan, a obia kan teki en, dan a hori en, dan yu bigin waka na en anu. Kande noiti o si a sani disi taki, a obia kan meki na widya de tapu en preti, dan a beweeg. Dan yu beweeg. Omdat san ede, toch, brada sisa, leki fa mi taki, toch, den prolo fu den konfo, alamala abi betekenis. Ma no alamala sreka na wan fasi. A no alamala. Omdat san ede, na bui san Charlie abi, toch, dan Freko abi wan bui tu. Den ala tu no e wroko na a srefi fasi. Omdat san ede, na a konfo of na obia e taki fa a bui fu en mus sreka, èn fa a mus de, èn fa a mus meki. Want yu kan teki wan bui poti na en anu. Yu taki nanga en, yu poti na en anu, bam. Èn a e waka. Èn a e du noti. A bui, te yu weri wan bui, dan a de na en fasi, a sreka na a fasi, dan a konfo abi en, a teki en na a fasi. Te a man de na yu anu, a e sweri, yu heri, a e powa. Yu powa, yu sweri, a e libi marki gi yu. Na leki a widya toch, te yu hori a widya toch. Daarom, wan obia toch, no kan gi wan sma a widya fu en taki, hori dyaso. Omdat san ede, a sreka na wan fasi taki, efu suma, wan sma zomaar kon taki yu go na kampu fu a man of yu go ini a dorpu fu a man, dan yu go fasi, yu kan fadon. Of yu anu kan ferlam. Want san ede, sonten, sonten, wan yeye, wan konfo, a konfo sidon na en tapu. A sidon, a konfo ankra na en tapu. Dan son leisi, yu abi sma san abi batra, a batra sreka. Sonten, sonten den batra dati san de na en tapu. Wan konfo de na en tapu. A leki fa mi taigi un taki, un no teki batra fu sma zomaar na a sani disi, omdati sma e poti sani na ini a batra of tapu a batra. Dan te yu teki sowan sani, na fu yu, èn na yu o waka nanga en te yu no de moro, dan yu go abra na yu pikin. Dan wan brada nanga sisa toch, a wigi ya no abi furu fu en fu du, omdati san ede fu taki, omdati san ede na wan prodo. Yu mus si en kon na wan prodo. Kon si en, yu mus si en taki a wan prodo, wan prodo san son konfo abi, èn son konfo no abi. Son konfo kan abi en dati yu si son sma e anga na den, na ini den dofo, na fu wan prodo. Wan luku efu yu go na wan obiaman, obiaman taki yu mus abi wan wigi dya, yu mus aksi san ede mi mus abi wan wigi dya, san mi o du nanga en. Dan na vraag mus kon toch, san mi o du nanga en. Na leki yu go na wan obiasama, a taki a gi wan owru, of a gi wan bui, of a gi wan nefi. Dan mus man leg yu uit bun taki san o pasa te mi hori a sani disi na mi anu. Fa mi tyari en. Sonten, sonten, na wigi dya kande a konfo wani te yu o kari en kon, dan yu abi a wigi dya na en anu. Dan sonten, sonten a o taigi yu naki en so tapu yu skowru, of a o taigi yu taki naki en so na yu futu. Ala sortu fasi a kan taigi yu. Dan sonten, sonten yu sa si mi. Un ferstan toch, brada sisa? A so son konfo wani en fu abi. Of son konfo, son obia, te na abi a wigi dya toch, dan te yu de na en fesi, dan a meki wan teken na yu fesi. Want a e skrifi toch, a wigi dya e skrifi tu toch. A e skrifi toch, brada. A e skrifi. A kan teki en dan bigin skrifi. Yu ferstan? Dido mi e taki. Difrenti konfo e gebruik a wigi dya fu du difrenti sani. Ma a no, un sabi wan sani toch. Konfo lobi prodo. Ma den prodo fu son konfo toch, son leisi a kan de gowtu, a kan de silver, a kan de linga, a kan de silver bui, gowtu bui, yes, linga. Ma son tra konfo toch, sowan kan taki wan tigri tifi, a dondru ston. A wigi dya na wan uitzondering, omdati a wigi dya, a man dati, mi o taigi wan sani, a wondru san wan obia kan du nanga wan wigi dya a bigi. A bigi. A bigi. Èn un mus luku en, un mus luku furu. Ma den sani dati san mi o taki dyaso na so, obia tenti kande te yu go na wan obia oso, dan yu si sma wroko, dan kande na obia waka nanga sani dati kon. Ma altijd te yu si den waka nanga sani dati kon, un kan sabi altijd na hebi, na hebi dape, wan hebi boi, hebi, wan bigi, wan kon taki competitie, wan bigi wonder o psa. Wan wonder o psa. Yu kan poti ai, yu kan poti ala sani, luku, poti ai, luku san a man o du nanga, a sma o du nanga a wigi dya. Want na wan wondru o psa. Want leki fa mi taki toch. Èn a no na a wigi dya wan. Nanga ala sortu, nanga ala prodo san den obia e wroko. Want ala den sani san yu e si wan obia abi. Son leisi yu e si sma abi wan lo sani, ma son leisi na noti, na leki fa mi taki, son sma kan abi wan wigi dya, ma wigi dya no abi fu noti. No, a no abi, no wan makti no de na en tapu. Yu ferstan? Un mus luku bun te wan obia toch abi en prodo na en skin. Yu mus luku a fasi fa a e waka. Yu mus luku a fasi fa a e du. Yu mus luku fa en anu e beweeg. Yu mus luku den prodo na en skin fa den de. Want ala den sani dati toch, brada sisa. Ala den sani dati toch, san de na den skin toch, a wan betekenis gi san un no man si, san de a lontu. A dondru ston, na wi dya. Wan sonten, sonten, luku toch, son obia toch, son konfo. Dan a abi a wi dya na wan anu, dan a abi a sekiseki na a puku toch. Dan a abi a wi dya na wan anu, dan a abi a sekiseki na tra anu. Dati, te yu si wan puku waka kon, a hori ala den tu sani na en anu. Toch? Dan yu kan sabi taki, toch? Na a puku dati, toch? A no yu boi. Èn dan sonten, sonten te yu waka kon, kon tu son leisi, dan a dri futu patu de tapu en ede. Ma a no e hori en, want a abi en sani na en anu, a wi dya, dan a abi en sekiseki na en anu. Sonten yu kan si en tra fasi, yu e si a wi dya, yu e si a owru. Of son leisi yu kan si en, dan a tai a wi dya na en baka. A tai a wi dya na en baka. Dan a wi dya e anga. Dan yu waka kon. Ma a no somar a du en. A no fu modo. A no fu modo. Leki fa mi e taki toch, brada sisa. Na san den konfo toch e du nanga a wi dya. Sonten, sonten na a konfo kan poti na a wi dya gewoon tapu a preti. Leki fa mi taki, a kan poti en don, dan a wi dya e bigin waka. A fesi mi ben taki a sani dati. Wan kon taki wan famiri de a sei toch, dan de na en toch. Dan wan sani psa, ma no wan fu den wan gegeven tu san psa toch. Dan sonten, sonten, dan obia o taki luku, mi o sori wan sani, o sori precies na suma a sani psa, dan ala den sma sidon. Dan wi dya o waka. Èn o point uit precies suma na sma. Puru a sma uit puru. So no dati a obia taki. Èn dati yu no kan taki na somar a man taki, a man piki wan sma, somar a man taki, no. Yu o si fa a o beweeg, a e waka, a e waka, a e waka, te a doro na pe a mus doro, pe a mus stop. Èn mi o taigi wan sani tu toch, abra a pisi disi. Te wan obia sama toch taki o gi wan a wi dya toch. Want wan wi dya de gi somar ya. No wan prodo no e gi gewoon somar. Den linya sani, keti sani, den sani, yusrefi kan sreki en. Ma te yu kon tapu den konfo prodo of a obia prodo, a e waka wan fasi. Sonten, sonten toch, yu leki asi, leki pikin, o sabi fa na sreka o go fu a wi dya. Sonten a wi dya e tan a busi na wan bon tai. Ma o tai, te a leri kon, a ten san yu abi puru en, na te dondru bari, dan bliksem koti, dan yu e go teki en. Yu sabi san ede? Bika a abi den tu sani dati fanowdu fu meki a sreka kon tron na fasi. Dan te wan obia sama, wan kwakzalver, taki luku, teki dyaso. Dan a no taigi san a du of fa, yu no, fa den kari en, meki mei fu a sani fu yu sreka. A sani dati yu no mus teki. Yu no mus teki en, yu no mus teki a wi dya dati. San ede? Bikasi yu no sabi san a libisma, san a kwakzalver du nanga a sani. A kan ben tyari en, a kan tyari en kari go a bedi pe go sribi. Dan taki anga a sani dati a tyari wan yorka kon gi yu. A gi yu wan yorka. Want yu e yere son sma e taki den tyari bui go a berpe disi. Bui no e go a berpe bikasi winsi na fu wan profe yorka. Profeet yorka no e weri bui. Profeet yorka no e sreka. Profeet yorka, en efu wan man taigi yu taki a mus sreka, profeet yorka, yu kan skopu en meki a gwe. Yu kan waka gwe srafsrafi na obiasma dati. Want profeet yorka no e sreka. Kabra no e sreka. Èn no meki no wan obiasma kon taigi yu taki a mus sreka kabra, disi, dati gi yu. No. A wan lei, openlijk, 100% lei. Yu ferstan, brada sisa? Dido, dido. San mi wani taigi unu, brada sisa, taki no meki no wan sma fromu yu èn kon gi yu sani, gi wan widya, taki ai, na apuku, of na kromanti, of na kantasi, of na disi wan, a sani dati. Want solanga yu no si, èn yu no man feni yusrefi ini san a sma disi o taigi yu, taki na wan konfo fu yu wani na widya. Dan yu aksi yusrefi taki, wakti, mi no kisi no wan boskopu fu a sani disi. Want sonten den kwaksafu wani meki yu bai wan lawlaw sani, zomaar uit het oog, ya. Mi no sabi san yu psa nanga den, yere. Gewoon altijd taki yu mus abi disi, disi, dati, ma den sama disi no e denki taki a sani disi e kosi moni, èn a moni yu ben kan du wan tra sani nanga a moni disi, gi pikin fu go na skoro of san. Ma yu go bai wan sani san noiti yu o gebruik. Noiti. A konfo no wani en srefsrefi. Dan yu o sidon now anga wan sani san yu e aksi yusrefi taki, ei, sanede a libisma disi meki mi bai so wan sani? Ma leki fa mi taki toch, brada sisa toch. Te a man gi yu a sani dati, dan sonten a man gi wan bakru of a man gi wan yorka. Want den sma disi, na a sani dati, no e denki, want sonten na mofo san meki anga den, dan mus du dati, want na dati den du toch. Den du dati. Uit niks. Fu kon abi moro. Dan moro a man e gi, a moro a man e kon gro. Yu ferstan, brada sisa? En daarom toch, brada sisa, a widya, te yu abi a widya, toch, kon taki a konfo yu abi en. No, no nati en noiti anga fa den kari en, a sani san den kari Florida water of Pompeia. Altijd anga dra. Ala den konfo san yu abi, den mus nati anga soso palm. Sanede? Omdat a palm toch, a e krakti èn a e krin. Yu ferstan? Te a wroko, te a du wan wroko, of o waka anga en, te yu wroko a wan wroko. Dan ini makti san a abi, a mus teki makti toch, ini makti san a, want te wi e du sani, te wi e wroko toch, te wan konfo bari tapu toch. Mi e si sma lobi teki fa den taki, zeven geesten ei. A sani dati na wan bun sani. A zeven geesten na wan switi smeri. A palm na wan smeri tu, na wan switi smeri tu. Na mi switi smeri. Yu ferstan? Na mi switi smeri. Palm na mi switi smeri. Ma kal a palm e bedader na konfo san de na skin e saka en meki a gwe. Ma zeven geesten, yu poti en, na smeri. Na wan smeri, na wan switi smeri. A dido dido, den sani dati te un abi un prodo. Yu no dati den sani fu yu hebi, gewoon yu keti sani so, of yu linga. Sonten, sonten, yu e teki palm, pop, pop, pop. Yu e taki, ai ba, un de baka fa un de. E weri, poti linga, de fa un de. Ma kande sonten, sonten yu waka strati wan sma. Ei, yu abi wan moi keti. A fasi keti. Mi no sabi nanga sortu anu a fasi keti. Ma libisma ogri toch. Dati yu go na oso yu wasi en, nati yu so. Sonten, sonten yu abi awidya, wi e kon baka tapu a, yu abi awidya san sonten, sonten a mus beri. Te mi taki beri, a no go a beri pe. No, beri ondro gron. Omdat san ede, leki fa mi taki toch, na a konfo san un abi en, want son leisi e weri en tapu en, den, a komanti toch, a dyaw komanti. A dyaw komanti, a opete. Den ala tu. E weri en na en neki. E weri en na en neki, na den neki. Toch? Èn dan sonten, sonten dan yu e beri a man ondro doti. Baka omeni dei, dan yu e go teki. Ma te yu e go teki en, toch? Den sma san e go teki den, toch? Den man naki, den o naki timba. Wan man dron de, den o naki ba, ba, ba. Dan a konfo baka en ede. Dan a konfo diki en puru nanga en anu. Ma ala den sani dati toch, san mi taki toch, brada sisa. A de so taki furu fu unu, sonten, sonten un no abi den sani dati fanowdu. No. Sanede mi e taki dati, omdat sanede, leki fa mi taki bifo toch, a no ala konfo abi a prodo dati, a wroko sani dati. En zeer zelden, efu a abi en, yu no o si en. Want un no kon nanga en na doro. O te yu o si, kande yu no si, kande winsi yu go ini en dofo, yu no o si en, want a o tapu. Want un no nanga en, meki sama si en. Te a de wan wroko awidya. Bikasi, luku, yu kan go ini wan sma dofo, toch, wan obiasma dofo. Dan sonten yu e luku luku, toch. Ma san yu e si sonten, a no san dape. Want sonten, sonten, awidya kan de leti a yu fesi, ma yu no man si en. Boi kan de leti a yu fesi, ma yu no man si en. Èn leki fa yu no man si den konfo san de ini a dofo, toch? A leki so yu ai no man si awidya tu. Sanede? A bigisma san abi en dangra a pisi dati fu yu. Taki winsi yu waka kon na leki a tyiman, toch. Yu kan waka kon, a kan de leti na yu sei. Yu no e si en, ma taa fasi yu firi. Yu ferstan? Èn san mi wani taigi unu, toch, brada sisa, toch, un no meki spotu nanga san un no man si. Omdati a sani dati na wan gevaar gi yu, leki libisma. Sanede mi taki a wan gevaar? Omdati wi, brada nanga sisa, toch, un lobi taki sani nanga un mofo, toch. Un lobi taki sani nanga un mofo. Misrefi, un lobi taki sani nanga un mofo. Un e taki, un e prei falek, un e taki. Tu ati, bro. Maar het heeft zijn nadelen en zijn goede delen, omdat sanede, te yu e aksi fu wan sani, dan den e arki. Ma te yu go aksi fu wan, mi no e taki law sani of don sani, ma te yu winsi takru gi wan trawan, het kan het gevolgen hebben, nagevolgen hebben. Yu ferstan? En door dati, dan un aksi taki, wan sma taigi mi taki, den man e meki, fa den e kari en, awidya nanga asi sani, toch? Ma dan, wan sani naki mi senet, dan mi lasi en even. Yu ferstan? Ma na a konfo o taigi yu anga san a wani a meki. Want yu abi ala sortu, a no wan awiti a fasi, o, dan mi mu de. Na leki fa yu abi wan lo fasi fa yu e meki bui. Na so yu abi wan lo fasi fa yu kan meki wan awitya. Anga sortu wiri fu meti yu wani en. Verstaan? Sortu wiri fu a meti yu wani meki a sani dati. Wan luku no. Na leki te a konfo taki luku, mi wani a bui fu mi mus abi dri pa pon moni, mus abi wan a fu sensi nen, mus abi wan krabitatu nen, dan wan tigri tifi. Na leki so a konfo taigi, so mi wani a awitya. Èn te yu meki a awitya so, anga sortu wiri, dan yu musu tai disi, tai disi, so nen, so nen, so nen. Wan luku tok, son sma e prakseri tok, taki ala konfo abi wan fasi awitya e meki. Ma no, brada, sisa, a no de so. A no de so srefsrefi, omdat steide, mi du wan sani, even mensen. Omdat steide, taki, mi si a internet, mi e schommel even. Taki, wi libisma altijd e prakseri taki wan dren fu mi o de a sem dren fu a sma dati, o de a sem sani dati. No. A sma kan dren anga wan kafuru, wan blaka anga weti, tok, kafuru, tok. Ma wroko san o du anga brede anga blaka kafuru fu yu, anga a du fu a tra sma, no du a sem fasi. Want a kafuru san anga redi anga weti, tok, fu a sma dati mus go a busi, ma du fu yu mus trowe a liba. Dan fa a de wan, a no de wan. Dan dido dido no kan teki taki na ala awitya na wan fasi e meki. No. Èn a no wan fasi, sonten sonten den sreka tu. A dido dido, dan mi wani taigi unu disi tok, brada, sisa, taki un mus de fala voorzichtig nanga san libisma e taki sonten sonten. Na leki, kon mi gi wan tra voorbeeld tu baka tok, brada, sisa. Na leki te yu abi fu go wasi wan watra tok. Want mi yere taki, para mi mutu tyari sani. Mi yere taki, yu e go a obia tenti, dan yu abi wan heri rij sma e go wasi wan watra. Wan tobo, ala sma e wasi dape. Te yu si den sani san e psa na wan obia kampu tok. Dati mi e kari den sma direct wan kwakzalver. Yu kan, no wasi na watra dati. No wasi a watra dati, bikasi winsi a apuku den man e wasi, na a man taki na wan apuku watra a man e wasi, of wan komanti of wan ingi watra. Dan yu e si bijna dri fo sma e wasi a sem watra dati. No wasi. No wasi. Famiri watra bij tu, yu no wasi. Omdat zeide, efu na, kon taki, mi o kari nen, John, Karen, Robert, Ricardo, toch? Fu den. A man taki kon wasi kromanti watra, kromanti watra wasi. Ricardo abi wan dyebri kromanti. John abi wan dyaini. Trawan abi wan opete, wan kaiman. Yu no kan wasi ala den fo samen anga wan watra. Bikasi den alamala na difrenti konfo. Ma na kromanti. Ma na difrenti presi den waka. Dan fa yu kan trowe a sem watra tapu den? Bika a wani taki mi wani wasi soso anga alen watra. A yaw. Yu ferstan? Dan a opete taki yere no. Un mus teki liba watra gi mi kon wasi. A dyaini taki, yu mus go na busi, te yu na boto, te yu teki a watra kon wasi mi. Un si, efu mi go, un e si san mi e taki toch, brada sisa toch. A so yu kan si taki na wi dya kan meki ala sortu fasi. Èn a no e meki wan fasi. Yu ferstan, brada sisa. Èn a sani na wan, luku toch, brada sisa toch, mi o dringi so, a syada dyaso. Switi so baya. Un go meki pikinso yara, un go meki pikinso srefi kon dringi tu yara. Want mi sabi un abi dape, brada nanga sisa. Fa den kari en? Gili, mi sabi yu a syada, go dringi pikinso. Eya. Brada sisa. Daarom toch, brada sisa. Luku, un no meki sani moeilijk. Un no go denki moeilijk. Un no bruya unsrefi. Leki fa a dya, leki fa, a no leki fa, fa mi sidon dya toch. Mi sidon dyaso nownow de toch, brada sisa. Mi gi a tori disi fa a wi dya toch. Dan un mus go sidon kruderi nanga yusrefi. Taki, te mi taki yusrefi, sabi suma e boto toch. Den konfo fu yu. Go sidon denki a tori san mi gi. Dan efu a skin firi e kon taki, no, a no bun san a man disi taki, a brada disi taki. Of a si taki, a sani san a brada taki, a de so, ma luku, so, so, so. Yu ferstan? Dan yu mus teki san yu skin e taigi yu toch, brada. Wan sani san mi tyari kon, ma a konfo fu yu sabi en fasi. No taki en fasi, a sabi wan fasi fu a wi dya fu en, a wani a wi dya fu en. Yu ferstan, brada sisa? Wan luku no, brada sisa toch. A moi fu arki mi toch. Ma a moi tu te yusrefi yu e kruderi a tori san mi taki tide anga yusrefi, dan yu e firi wan sortu opluchting e kon anga wan moro sani e opo kon gi yu ini a tori san mi tyari kon tide. Of kande wan law. A kon taki o, a san mi e taki a soso rosoi. Yu ferstan? Ma dan te a taki so, wan taki na soso rosoi, aksi a man, aksi a bigisma fu yu, sanede yu taki dati? San na yu denki, sanede yu e taki a sani san a bigisma disi taki, na a brada disi taki a wan law sani? Dan leg mi uit yu fasi now. Meki mi ferstan yu fasi. Èn dan mi o luku san yu e taigi mi, efu na werkelijk na so. Want yu mus sori mi èn overtuig mi fa yu e denki, fa yu o tyari en kon gi mi. Yu ferstan, brada sisa? Èn dati na a moi sani fu en toch. Taki yu, pardon mensen, taki yusrefi kan waka kruderi anga yu konfo. Èn bribi san yu konfo e taigi yu. Yu ferstan? Want ala ten, sonten, sonten, te yu de wan nanga yu konfo, yu sabi fa a e go, yu sabi fa efu wan sani sutu of wan skin ati of wan sani de, yu sabi taki na so wan sani, na so wan sani, na so wan sani, èn mi kan waka go na den bigisma fu mi èn taki nanga den. Toch? Èn daarom taki, san mi wani taigi unu taki toch, te un waka miti wan sma nanga wan widya toch, dan yu mus luku bun fa a e waka nanga en, èn san a e du nanga en. San na a reden, a fasi sanede a waka kon nanga widya fu en na dorosei. Efu na gewoon moto, want un sabi den Afrikan, na Afrika, den brada, den sisa, son leisi yu e si den waka nanga a widya toch. Ma dati na gewoon son leisi na prodo. Because wi e si a diferenti dape toch. Want yu e si en furu na Afrika, den Afrikanen. Yu e si en na den, mi no sabi sortu kondre mi e si en tu, mi si en na wan kondre. Ma den sma wiri dati ben grati, ben de Hindustani of mi no sabi suma, ma mi si wan tra folku, mi no sabi efu na den Arabiri e waka nanga sani na son leisi tu, mi no sabi. Ma yu e si a wan sortu prodo. Verstaan? Want a no ala sani san wi e si na so a de. No. A no ala. Na leki yu e si sma e waka nanga bui na den powa. Son leisi na show, yu ferstan, èn son leisi na a bigisma san den abi e waka, e taigi den tak' den waka nanga sani dati, meki sma si den. Ferstan, brada sisa. Maar te a de konfo obia srefi, dan yu no si a obia sama a si fu en o teki en waka lontu lontu gewoon tapu a prasi fu en of san so. No, te yu si a sani dati, dan yu sabi taki wan sani o psa. Wan wondru o sali fa mi taki na yu bifo. Yu ferstan, brada sisa. Ma sreka na oidya abi, a no abi wan fasi, a no abi tu fasi, a no abi dri fasi, a abi wan lo fasi. Yu ferstan? Na leki wan owru, wan komanti owru, of wan puku owru, of ini wan owru san wan obia of wan konfo o gebruik, dan den alamala abi den eigi fasi fa den e waka. Omdat yu luku, brada sisa, na leki un mus luku unsrefi toch. Kande yu lobi singi. Toch, yu lobi a singi. Ma sowan lobi naki a dron. Of sowan lobi bori. Sowan lobi meki dresi, lobi piki wiri. Na so a de na mindri wi alamala, brada nanga sisa. Ma a bigi sani san musu de uit yu srefi na teki san Nana Tata gi yu. Brasa san Nana Tata gi yu. Lobi san Nana Tata gi yu. No abi bigi ai tapu trawan, no luku fa trawan e waka. No luku san trawan e rei. No luku fa trawan e nyan bigi porsi èn yu e nyan wan brede nanga sardin. Want a brede nanga sardin san yu e nyan, toch, e furu yu bere, dati yu no e go sribi soso yu bere no furu na bedi, of go a wroko, of yu pikin go a skoro, of yu pikin go sribi. No taki mi wani abi san bifro abi, mi wani nyan a switi nyan san bifro boi. A brede nanga sardin san yu nyan wan switi sani. Want yu no sabi san bifro of buurman nanga den pikin fu en e halen uit. San den abi dati. Yu no sabi o langa den go a skoro fu studeri san wan tron wan rechter of wan datra of wan verpleegster of wan baas of wan supervisor, kon na taki baas, wan manager of wan supervisor na ini wan business. Toch, yu no sabi. Daarom, un mus sabi a sani disi taki, a bigi sani san wi leki libisma mus aksepteri fu unsrefi taki, lobi san yu abi èn tan san yu abi. Efu a mus de so taki yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, tak' wan dei doro, tak' wan konfo bari na yu tapu, wan komanti, wan apuku, wan kon, iniwan sani bari na yu tapu taki, hei, dan yu si en, dan a e dansi nanga widya na en anu. Yu ferstan? Dan yu mus sabi taki a no taki dati san ede, bikasi yu si en e dansi nanga widya, tak' yu mus abi en. No. Efu yu mus abi en, dan a o kon baka èn a o dansi kande nanga en, èn dan yu o si ini wan boskopu, wan sma o snapu na en fesi of san, san a o du nanga widya. Te yu si a pisi dati, dan yu sabi taki, ei, wakti yere. Na san mi si dyaso. Na san a bigisma disi e sori mi. Mi abi go bai sowan sani ya. Mi abi go suku meki sowan sani. Efu yu no de zeker 100% tapu a sani dati, poti wan begi, dan yu aksi. Dan a konfo o kon sori yu precies fa yu meki en. O kon sori. Mi e taigi yu dati. San mi e taigi yu dati, omdat san ede, te wan konfo trutru wani meki yu abi wan sani, o kon sori fa, of hoe, dan wat yu musu du, o waka na pasi fu doro san a sori yu. Èn a sani san mi wani tyari kon tu, brada nanga sisa, no lon esi te yu si wan sani of te yu firi wan sani fu go bai en direct. Omdat sanede, of meki en direct. Omdat sanede, kande a pisi tori san a bigisma sori yu, a no kaba sori ete. Wan sonten wan sani e mankeri na keti of na widya. A eerste sani san a bigisma o sori taki, go waka go so, waka go so, dan o sori den sani srafsrafi, pisipisi, fa. Dan sonten te yu bai den sani, dan yu o poti den sidon ini wan weti preti. Ma yu no mus go dyompo taki ai, mi o go meki a sani direct. Bla, bla, bla. No. A yuru o doro, a dei o doro san konfo o taigi taki go sidon, dan o meki so. Ma te a o meki, o taigi tu taki fa yu sidon fesi na weti preti. Fa yu mus bigin. Want ala den sani dati, sonten wi e prakseri taki fu sreka wan sani son leisi, a e teki een, twee, drie of wat. Of yu e go dyompo gewoon dan yu e bigin du. No. Yu abi waka a pasi fa a konfo, a no direct a pasi tu. A dei, na yuru, yu abi waka. Omdat sanede, te a bigisma o tyari yu go fesi tu, a man wroko, a wroko kaba. A man sabi precies fa disi o de, fa dati, na yu anu wan yu mus tyari kon, dan yu o go. Te yu bada, yusrefi o skrifi taki san, ei, yongu. A sani disi moi, yongu, a widya disi moi, man. A pamoni disi, yongu, mi no sabi fa mi poti en, ma a man de na fasi. Ei, wakti. A blaw krosi disi. O fa? Dan sonten te yu meki, dan yu denki yu kaba meki, dan yu poti en now. Dan tamara fu yu kon baka taki wakti, wan sani taigi taki ei, teki kandra, leti a kandra. Dan hori a kandra na en tapu, meki a wax fadon na en tapu. Ma yu e prakseri a baba. Dan baka dati dan mi o taigi yu fu du wan tra sani now tu nanga en. Want sonten yu e prakseri, a yu e sreka, ma a no yu e sreka en. Na bigisma e sreka en. Èn te a o kaba, o taigi yu taki a baba. O ten yu o teki en, dan a dei san yu o teki en, dan yu si a bigisma bari waka kon. A furu helemaal. Èn te yu o piki en, piki a sani. Dan sonten altijd yu o si wan marki, o yu kan si altijd marki o sori, altijd sani o pasa. Altijd. Na leki san mi taki toch, te yu poti wan boi toch. Daarom te yu e meki wan boi toch, no meki en span en anu noiti. Anders a marki san o libi na en anu yu o si, o hebi. O sani, want yu skin, sondro dati yu sabi, yu skin o bigin, yu skin e sweri. Kande sonten un no sabi a sani dati, ma te konfo e de kon, kon taki, te konfo e weri bui toch. Te yu si a bui, a man weri a bui, ma a bui e fadon. Bram, bram. Dati betekent a konfo no de ape, of a konfo no teki a bui, a no fu en. A no fu a konfo. Ma te yu si a bui, a man weri a bui toch. Dan a bui no e fadon, a man soso a bui, ma a man no e fadon. A man, yes, a man tai hori na a powa toch. Dan te yu si later taki a wroko e wroko, dan ala san e bigin, si a bui kan e kon slapu, dati betekent a obiasma dati kan puru a bui gewoon na en anu. Ma ini a heri ten fu a wroko, dan yu o si a bui e tan na en anu. Ma te a mus puru, a o sabi, want a bui o fadon, a no fadon, o lusulusu, dan taki poti en na wan sei, no ben no fanowdu moro. Na leki a widya tu, a konfo o taigi taki, of a obia o taigi taki luku, tyari en go poti baka pe yu teki en. Tyari en go poti baka. Omdat san ede, brada sisa, a no ala prodo san konfo e meki yu meki, taki a wani taki libisma ai mus fadon na en tapu. A no alamala. Sonten yu keti srefi. A dati sori, sonten taki poti en ondro yu empi. Of poti en ondro a yapon. Omdat san ede, na wan sortu, un poti en so, wan sortu, a no taki a e kibri en ede, no. Want mi o taigi wan sani tu, brada sisa. Son konfo efu den wani meki yu si en, na gewoon yu mus luku en ini en fesi, dan yu si en kaba. Luku a asi fu en ini en fesi, dan yu si en kaba. Want a fesi san asi ben abi, san yu sabi, gewoon a change so, flip. Yu si en ai kon bigi. Of en noso kon bigi. Of en ai kon redi. Ya. Ya. Daarom sonten te yu yere sma taki, no, fa yu e luku so? Den e taki, fa yu e bedoel? A konfo meki a si ensrefi toch. Taki luku, ei, mi dya, mi dya tu yara, a no en wi e waka dya. No meki law. Yu ferstan, brada sisa. Èn dati na, wi alamala abi en. Wi alamala, no wan sma, no, mi na, ala sma abi en. Want te yu fesi e kenki gewoon, a konfo e kon sori ensrefi. A e kon sori ensrefi. Èn a sani dati yu e taki, o, ma a sani no bun, a de en, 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 en. No. Son sma, omdat san ede toch, yu abi sma san tyari dri-ai toch. Dri-ai gevaarlijk. Èn a dri-ai taki toch, dan so yu si te a konfo wani naki wan, wani naki den wan klap, dan den naki den klap. Ala mensen. A e meki den frede. Want efu a no sori ensrefi toch, na sani san a libisma e du nanga en asi o kon tapu. Want o kon si taki, ei no, mi no man prei a rosoi, of kande yu abi wan sma san lobi lei, of taki wan lo rommel nanga den mofo, of suku hari kon na gron. Winsi san. Dan yu e si taki son leisi a konfo e kon sori ensrefi na pisi dati. Of a kan de son leisi libisma wani prei yu basi, èn a no yu basi, of den lobi taigi yu san yu mus du. Dan yu abi taki a konfo e kon sori ensrefi taki, ei. Yere, yu no meki grap, yere, te mi meki grap, mi e dyompo skopu yu, mi e dyompo skopu yu, yongu. Of mi e sori mi finga. Te yu si den e kon sori ensrefi, na den finga den kon sori, yere. Ya. Èn tra yu si a no den finga den kon sori, naki klap. A no werkelijk klap, yere, mensen. Maar in het geestelijke manier den o du en. Yu ferstan? Èn dati. Mensen, disi ben de a pro a konfo na wi sani, lespeki grani nanga sakafasi. Mi e howpu a brada san aksi mi a tori disi, want na wan brada aksi mi a tori disi fu taki tide abra a wi dya. Mi e howpu taki mi poti en tapu wan pasi. Èn efu wan tra sani de, brada, yu sa piki mi baka. Yere? A bun. Brada, sisa, mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi pe un de. Mi e bari wan odi ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kabra, profeti fu profeti, profeti fu profeti, dati na mi. Èn mi e bari ala den konfo fu unu wan bigi odi, mi e gi den grani nanga lespeki, te na nana, te na tata, te na den wan sa go na sabana fu mama sei te fu papa sei, mi e gi un grani tapu a sonde bakadina disi, efu mi luku baka, vandaag is 29 oktober 2023, zondag. Mensen, dan mi o bari den sma dape odi tapu Facebook nanga YouTube, mensen. Odi, odi, Karen dape, lespeki grani nanga sakafasi in Nederland. Kodik, ik ben vergeten waar je nu zit. Stuur het voor me, ja. Ronald Banel, odi, odi, brada Papi, langa unu taki. Ja, restream, moi tori. En dan hebben we Cleopatra, Adam, Jacinta, Wolf, odi, odi. Johnny John dape na Arnhem, odi, odi. En dan hebben we Marvin, Marvin Zio, multimorbiditeit, efu mi taki en bun, grani lespeki fasi. En dan hebben we Cleopatra, Adam, odi, odi. En dan hebben we Florentine Bernstein, odi, odi. Shafs. Cheryl Hill, efu mi taki en bun, Cheryl, is Cheryl Hill, odi, odi, via NTT, ik heb een vraag. Is er een verschil tussen Anana en God? Oké, arki dya. Anana, dati san. Ala na a Gado san meki yu na grontapu. Yu abi wan lo sma san e kari en. Leki fa mi taki tu, brada sisa. Yu abi sma san e kari san ala wan sani fa yu taki tra fasi. Den taki Gado, trawan e kari, ma a Bijbel, mi o kon even tapu a Bijbel snel snel, mensen. Den man e dini a Gado, dan den man e dini a Yesus. Dape den si a Bijbel is twee dingen, den man e dini tu sma dape. Toch? Ma a Gado toch, den man e taki Gado, dati na den wetiman, den Europeanen kon nanga a pisi dati, kari a sani Gado. Ma wi, wi e kari en Nana Tata. A Sneisi e kari a Gado fu en wan tra nen, ma na a sem. Wi e taki na a, fa den taki, fa mi o taki, wi e taki na a konfo of a yorka san meki grontapu, a ati san meki grontapu de tide, meki libisma de tide. Na dati den e kari Gado. Èn dan yu abi den, fa den moslim taki Allah. Den Indiër e kari en Mata, anga tra sortu nen, ala sortu nen. Ma wi e taki Nana Tata, trawan e taki Kedyaman Kedyapo, mi e taki Nana Tata. Na a sem sani. Ma mi e taki tu, mi na Gado fu misrefi. Omdat sanede mi meki e broko. Ma mi e lespeki èn mi e gi grani. Èn mi e bribi tapu a Nana Tata. A wan san meki wi alamala, a wan san meki ala sani. Ma mi na mi eigi Gado. Yu ferstan? Gado na wan wortu. Taki, Gado betekent eigenlijk, a Gado san na wan sortu macht sani. Wan sortu macht sani. Mi na Gado. Mi abi mi eigi makti in het andere. Maar a tra makti san mi e frede na a wan san meki mi. Meki wi alamala tapu a grontapu. A wan san mi e gi tangi taki a gi mi den konfo nanga yorka fu de ini a meti disi. Yu ferstan? Ma sisa, na wan sani. Den kari ala sortu fasi. Yu ferstan? Anana en God. Anana en God is hetzelfde ding. Misi Diamante, odi, odi. Orlando Steenbach, dape na in België, odi, odi. Sheila Klas, odi, odi. Het gaat heel goed met mij en met jou. Jim Lawrence, odi, odi. Mirjam Lorraine, odi, odi. En dan hebben we weer Karen, odi, odi. Orlando Steenbach, odi, odi. Ramiro Akto, brada, mi bel mi eerst, maar mi ben sribi. Maar ik ga je terugbellen, maar ik weet niet wanneer. Ja? JAE, odi, odi, bragino. Brada, is er was dat? No. No, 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 was, man. Anyway. En je hebt Shaf, Cheryl Hill, weet je ook wat het betekent als iemand droomt dat hij zijn bier over wijn drinkt uit een glazen fles? Oh, wait, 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 wait. Weet u ook wat het betekent als iemand droomt dat hij zijn bier of wijn drinkt uit een glazen fles? Luku no. Efu yu e dringi uit wan, yu e dringi, taki yu e dringi uit wan grasi, of uit wan sani, bier, wijn dringi uit een glazen, uit wan batra. A no trobi, uit wan batra, toch? Yu sabi dati a kan de gewoon, ma mi sabi, iniwan konfo san e dringi wan batra, a konfo san e dringi wan batra, a no trobi, a wan bakru. Oké? Want no wan konfo, tra konfo yu e si o taki, want wan konfo den abi den, kon mi taki, den fini fasi. Den, te mi taki fini fasi, den abi wan regel, wan fasi taki, mi no e dringi batra. Na dya ini, o ten mi no e dringi krabasi, mi e dringi a doti. Den trawan taki gi mi krabasi. Mi e nyan èn mi e dringi na krabasi. Ma a bakru, a no abi trobi. Want a bari dati, na fa a de a de, a e teki, a no abi no wan taawan ini a kan de feri. Ma taa sani, taawan du law. Dan yu e si a law fu en. A kan dringi srefi wan embra, a no trobi. Te ati bron trutru. No meki yu spotu nanga wan bakru. Na, dati na a sani. A sani san yu dren dape abi wan betekenis, maar a betekenis disi, want disi na gewoon wan pisi fu a dren, yu no gi mi a heri dren. Yu verstaan, a heri dren mi sabi. Ja, is goed. Stuur de droom voor me helemaal voor me op, ja? Frans Cairo, odi, odi. Seila Klas, meneer Gino, ik zie dat je ook awidya uit Afrika zijn te koop. Surinaamse awidya is toch anders dan die van Afrika? Nee, mi no sabi anga san den sma e meki na Afrika. Kon taigi yu tru, mi no sabi san den meki na Sranan. Yu verstaan? Want leki fa mi taki, awidya na a konfo o tei fu a wan, awidya na sutu, fa den kari en, meti wiri a wan. Dan is die functie toch niet dezelfde. Son leisi, leki fa mi taki toch, na a konfo. Mi kan taigi yu taki, oh, a kan meki fu krabita, a kan meki fu skapu, a kan, no, skapu a no man, fu asi, fu kaw. Ma a konfo taki mi no wani fu kaw. A konfo taki mi no wani fu asi. Mi wani fu so, mi wani so. Yu si a differenti, wan differenti de altijd ini a sani dati. Wan fasi no de. Ramari Abdul, goedemiddag. Goedemiddag, Milan van der Veer. Odi, ope, moeder dape, anga vader dape, anga Michel dape na in Zwolle. Odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi, brada. Brada, a radio de even uit de lucht. Maar a radio o de baka in de lucht deze week. Omdat zij de brada, mi bai wan nyun computer met een cadeautje san o gi mi, mi bai wan, mi taigi san mi e du, mi no e du noti anga a cadeau san o seni kon gi mi. Dan mi go schaf wan nyun computer aan. En ik ben bezig nu om het in elkaar te zetten. Maar kande a radio kon baka op, a radio, dadelijk mi o sani. Maar mi de bezig now wroko na a nyun computer, fu seti a computer op, fu poti ala den program baka na en tapu. En run wan test, trap run na en tapu, dan mi denki kande tide neti srefi mi schakel even go na en tapu. En dan tamara of a wiki disi e kon srefi, a wiki disi, kon taki a wiki bigi ba. Dan a nyun sani o wroko hopelijk te a nyun computer disi seti kon, dati un no abi den storing disi moro, want mi denki a wan computer san e lon dape, e lon tapu a Windows 7, en mi denki daarom doordat a wan storing ala leisi e vallen weg of wat en wat, mi no sabi. Of dan mi go luku en studeer fa mi kan inquire a servers fu, want now mi e lon tapu wan vrije service, ma den man e charge moni ala mun fu lon tapu wan pai service. En mi no wani du dati. Yu verstaan. Maar we kijken of dan mi mus zoeken program wan computer en lon mi eigen service, maar dat gaat tijd nemen. En het taki tijd, ala sani teki ten. O teki ten, ma mi bouw a sani dati op. Du wantu program sani en lon mi op en seti op. Mi gebruik kande tu computer, wan o de a server en wan a de gewoon a normaal computer. Maar mi ben du en ba, want mi ben lon wan tra sani, ben du wan heri tra sani, maar anyway, kon libi a sani dati so. Maar anyway, brada, a radiostation de even uit de lucht. Maar o de baka dadelijk, mi denki, hè. Maar mi lon mi even baka. En dan gaan we met Diana Sibilo, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. Respeki, krakti, tangi, Glide Rocket, odi, odi. En Angraaf Lako, odi, odi. Melan van der Verweer, odi, odi. En Henry Denham, odi, odi. Denham, odi, odi. Angraaf Lako, wat betekent het als je droomt dat je bezig bent in te pakken om te vertrekken met een vliegtuig? A boskopu disi falek. Dati wani taki toch. A kan de wan lo sani, ma eerste sani, efu yu de bezig e paki en toch, dati wani taki wan sani no de bun nanga den konfo fu yu. Dati na één. Toch? Twee, a kan de tu taki pe yu de, den konfo no lobi pe yu de, den wani gwe. Yu ferstan? Èn yu kan abi moro tu. Dido, dido, san yu si toch, san yu dren toch, yu mus luku fosi ini yu oso, Toch, yu skin. Dan yu mus luku lontu yu, san yu psa. Ini yu tweede oso, dan yu e go na dorosei no go luku. Yu eerste oso na yu skin, yu tweede oso pe yu e sribi. Den sma san e dalu yu lontu. Èn dan yu e go luku na dorosei dan. Want wan sani no de bun srefsrefi. Yu ferstan? Of kande tu, a derde wan tu toch. Sonten den konfo wani tyari yu go. Mi no sabi pe yu de. Pe den mu opo, taki kande sonten yu mus du wan sani. Yu ferstan? Kande kisi wan boskopu, wan heri ten taki yu mus du wan sani, èn now den konfo wani meki yu go du en. A kan de wan tangi, a kan de wan wasi, a kan de wan prei, a kan de iniwan sani. Yu ferstan? Daarom yu mus luku fosi èn go luku a heri dren tu. Ya, is goed. Van Bossi, Donovan, odi, odi. Dat nummer welke aangegeven staat heb ik toegevoegd, maar ik zie dat het niet op WhatsApp is gereageerd. A nummer de, stuur je nummer voor me op Messenger, dan mi o poti yu nummer in. Maar a net code voor Amerika is 001. Zet 001 en dan 856 347 0410. Ja? Is goed. Is 856, no, is 001 856 347 0410. Ja? Mi ana, na, ana, ama, odi, odi. Dankjewel. Issa Eline, odi, odi. Letitia Goreng, odi, odi. Jennifer Nipte, odi, odi. Jalil Mont, odi, odi. Oh, odi, odi, brada Geno, respeki, granga, akwa president, so na a makti fu a weti preti fu na Opete. A na Opete wi abi a weti preti, yere. Wi abi wan lo konfo tu san e abi weti preti. Moro furu na, a weti preti moro furu na den prodo moro furu e tan, ma a weti preti srefi, pe den kon, pe den prodo fu e tan, a kan teki a weti preti dati. A kan du iniwan sani san a wani du. Iniwan sani na, omdat san ede, luku no, a weti preti na, a e kon leki bijna wan sreka, hè? Donc a sreka preti, a preti dati na wan sreka preti. Dati wani taki, efu a teki a preti dati, a kan du ala sani. Mi si na wan presi, hè? Mi go na Belen wan leisi. Langa ten, dati 20 yari. Dan wan kromanti, san kromanti disi ben de, a ben de wan pe te mi no sabi sortu kromanti ben bari. Yu ferstan? Dan a manu disi tu ben abi wan aweti preti. A ben abi aweti preti ini en anu, wakti. No, a ben abi aweti preti dya ini en anu. Dan a ben abi a owru dya ini en anu tu. Dan san psa tu, dan den man ben singi. Dan a waka go tapu a, no, fosi dati dan a naki, a teki a owru naki tapu a skin. Brrr, dan a hari en tapu a gron. Dan a teki a kapu en tu. A weti preti a no broko. Dan a teki en, dan a e drai so, a preti no e fadon. Dan a teki en, dan a tyari en go tapu wan frow ede. A frow bari. Èn a kan teki a weti preti tu, den kan teki a weti preti taki, meki wan dringi san gi wan sma dringi tu. A wan sreka, a wan, luku tu. Leki fa mi taki tu, leki a widya tu. Yu kan du ala sani, a konfo kan du ala sani, of a obia kan du ala sani nanga a widya. Dan leki so a opete of a dyaini of suma, sortu konfo abi weti preti, den kan du san den wani nanga en. San den wani dati a musu du. Na leki yu go piki wan wiri. Kon taki yu mus abi na a sangra fu wiri, ma yu no man feni a sangra fu. Ma dan a konfo fu a obia taki, teki na wiri disi, dan a obia taki, dan a obia teki a wiri. Te a o teki a wiri, a o taki nanga wiri, dan te a teki, a taki nanga wiri, dan a puru en now tu. Dan te a o teki, dan a o sreka a wiri taki, disi wiri mus tron na sangra fu. A e tron sangra fu. Ini yu ai no si en, ma ini a sani a tron sangra fu. Dan a go du a wroko san a sangra fu wiri musu ben du. A wiri dati o du en. Na makti san konfo abi san den kan du. Na so, bra, respeki, grani. Virginia Loswijk, odi, odi. Frekok Slager, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Marlene Dogman, odi, odi. Thank you, Mundo. Wijntje Gilly dape na ini Rotterdam met Willy en kind. Oh, wow. En Regina Walter weer, odi, odi. Minda Kalimo, odi, odi. Sandra Lapé, odi, odi, ik moet je bellen, ik moet u bellen. En dan hebben we Estelita Jongarvat, of Jangavat. John Held, odi, odi. En Roses Flowers, odi, odi. Goed zo, dankjewel. Cynthia Garden, odi, odi. Cynthia, ik denk dat je me had geschreven, maar mi no ben anti srefi srefi, mi go luku en tamara. En Tutu Jenke, odi, odi, uit Eindhoven, odi, odi. Bayo Casal, odi, obela Frankrijk, brada Ova. Wi o taki es'esi, es'esi mi o bel yu, dan wi o taki, want un no taki langa, mi wani sabi fa ala sani e go. Yu sabi o langa un no taki. A ben na wan yari no. A ta, mi e lafu ma, yu brada, wi o taki, mi o bel yu. Kande tamara mi gi wan dyen'dyen. Mi denki, efu ala sani, ma tamara mi abi wantu sani fu du. Anga wantu sma. Mi o luku o fa mi firi tamara. Ma efu mi no kari, ma mi o kari a wiki disi srefi. Yere, a bun, lespeki grani. En dan gaan we naar Sylvia, mensen, un no dyarusu. Mi o bel un alamala san mi bel. Ik heb een heleboel mensen no bel. Un no dyarusu. Mi o bel un, kon taki a wiki disi, a wiki san psa, mi doro ongeveer bijna afu sma san mi ben kari. Maar dan a afu sma kon baka helemaal over. Dan yu e si taki ik stop niet. Maar mi o du san mi musu du, ya. Un abi pasensi, ya, mensen. Marceline Leita, odi, odi, en Sylvia Samo, odi, odi. Eunice Wijnaldum, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Tuurlijk, ya brada, a den bui mus furu nanga palm tu, ya. Ya, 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 ya. Nanga Pompea of Florida water. Nee, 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 nee. En we hebben Pailo Royan Tukar, odi, odi. Marco Jordan, odi, odi. Dank je, dank je, dank je wel. Phyllis, odi, odi, sisa Fabio, ik moet u terug beantwoorden. Maar ik heb het gezien, maar ik heb niet gelezen. Ik ga het dadelijk gaan lezen. Dadelijk moet lezen, dat is fijn, hè? Odi, odi. Ja, odi, odi, Gino, die kwakzalver naam nemen de onwetenden in de mailing. Een goede eye-opener. Thank you, thank you. Anita Kaupin of Kapin. Efu mi taki bun, efu mi taki bun, lespeki. Albert Pinas, odi, odi, mi bel yu tu, brada. No, sani. Als je droomt dat je suikerriet lust en je gaat het plukken, wat betekent dat? Yu e dren taki yu e go, yu lostu tyen. Ma dan yu e go piki a tyen. Yu e go piki a tyen, èn yu e nyan a tyen. Luku no, brada, a sani san yu dren toch. A kan de na tyen. Ma a kan de wan tra sani. A kan de wan nyan sani. Ma a kongo kon sori na wan tyen. Yu ferstan? Wan luku no. A konfo toch, o wani luku efu yu man denki, of yu kan membre wan dei taki a ben sori wan tra sani, ma now a tyari en kon ini wan tra fasi now. Yu ferstan? Want dati, a e sori a tyen, ma kande a no tyen. Yu ferstan? Èn mi denki a no tyen. Na wan tra sani. Na wan tra sani. A wan sani san abi switi ini en. Kon denki, brada. A so. Millie Klersthof, of Klersthof, odi, odi. Of Giersthof, odi, odi. En met Antoinette de Baas, odi, odi. Millie Gersten weer, odi, odi. Raoul Konings Verander, odi, odi. Delsite Spier, odi, odi. Delsite, ik had je gezegd om een bericht te sturen. Stuur een bericht voor me. Op WhatsApp, op Messenger. Want ik moet je spreken. Ja. En we hebben Odella Spalberg, odi, odi. En Goudje, wat is het, Linger, odi, odi. En Wendy Baldwin, odi, odi. En dan hebben we, is Brian Royer, odi, odi. En Antoinette de Baas, odi, odi, replying to Millie Gersto, Millie Gersto, je geduld. Ja, goed, ik luister mee. Mooi, mooi, mooi. Jacqueline Zomer, odi, odi. Mag ik uw telefoon, alsjeblieft? Mijn nummer is 001 856 0, no. De landcode is 001 856 347 0410. Ja, 856, no, is 001 856 347 0410. Ik had het even weggehaald, because mi abi een verkeerd nummer bij de tapu staan, daarom zie je het niet. Maar kijk naar mijn oude ding, dan ga je mijn nummer zien, ja. En dan gaan we direct, Antoinette de Baas, odi odi, Jacqueline Sommer, odi odi, Susan M. Santro, odi odi. En Rami Kruiden, odi odi. En dan hebben we Oni Farlo, odi odi. Brachino, wat is de betekenis van het merk van een grote vette varken? Oh, de kenmerken, ik bedoel, hè, van het. Odi Brachino, wat is de betekenis van het melken van een grote vette varken? Merki wan bigi fatu kaf, mi no sabi. Sonten, sonten, a kon pon, sorry. Wat is de betekenis, you know, wat is de betekenis van het? Mi no man ferstan a sani san yu aksi mi. Seni kon gi wan test, ya. Dan mi no man ferstan a laatste woord san yu aksi dape. Wan fatu varken. Mi no man ferstan. Seni kon baka gi mi, ya. Raoul Fiat, odi odi, John Held, odi odi, zou je me ook bellen, John Held? Ya, brada, a tori fu yu musu, yu sabi na wan datum un poti, ya. En a datum disi, un kan poti a datum a mun disi, maar ik moet je bellen om je te zeggen welke dag het gaat zijn, ya. Ilse van Duim. No, Ilse van Dam Reizen, odi odi. Als je droomt van een kinderen en ze krijgen een nieuwe bed. Kinderen, owru den pikin de, te den a pikin nengre, dat betekent zijn kleine, kleine. En ze krijgen een nieuwe bed, dat betekent dat, pas fa mi si a boskopu, mi no sabi helemaal, ya. Maar suma e bai a bedi gi den pikin, na yu. En efu den kisi wan bun bedi, wan nyun bedi, dat betekent a wan bun dren, dat betekent san yu e du, yu e du bun. Yu ferstan? Maar efu a heri dren, mi kan sabi a heri dren, dan mi kan puru en moro fini fini gi. Maar a e luku bun, want efu na yu e bai a bedi gi den, dat betekent één, san yu e du, yu e tan du san yu mus du, no du tan tra fasi, tan du omdat san ede, yu e lespeki den, en yu e du san den aksi fu yu. Yu ferstan? En just brasa en lobi en bribi tapu yusrefi en du san yu e firi fu du. Ya. Frans Cairo, odi odi, ma a palm kan bron yu mofo of niet? No, yu no mus teki a, yu no mus poti a palm ini yu mofo toch, brada, toch. Yu mus teki na, kon taki wan keti toch. Ini a palm no de, a palm mi bai na batra. Toch? Dan yu e teki na, efu na wan keti toch. Dan yu e trowe palm na tapu, pikinso, yu e du so. Ai baya, tan fa yu ben de baya. No luku san mi drai en, san na dati, kon mi ben luku fa a sani disi. Dan yu e weri en, un, tu, klaar. Yu no mus teki en dan yu bron en na tapu. Want o bron yu lip, o nyan yu lip. Yu musu kon poti en leki a keti. Of te yu du en, efu yu wani libi en wantu dei ini a, teki wan krabasi, dan yu kan du dati tu. Ya. A bun. Mi lusu a pisi tu gi Henry Bergwijn, odi odi. Jacqueline Sommerweer, odi odi, bedankt meneer Gino. Ricardo Baumgart, odi odi, brada, mi kisi a boskopu dati doro baka. En bun, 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 wi o taki ya. Mensen, brada nanga sisa, lespeki, grani, sakafasi, grantangi fu a dei tide, di un kon, en mi howpu ala den boskopu san mi lusu gi unu. En so, brada nanga sisa, so efu un abi wan sani fu aksi, un kan poti en tapu a app. En dan einde fu a program dan mi e behandel den direct. Ya. En als mensen, dan mi e behandel alamala. Mi no trobi, efu un seni moro informatie gi mi, seni moro informatie gi mi. Zodoende dan mi kan lusu den boskopu gi unu. Ya, mensen. Brada nanga sisa, mi wani taki un grantangi, lespeki, nanga sakafasi di un teki a ten fu kon arki a program Akomfo na wi sani, te na tata, en mi e gi den konfo fu unu gran, gran, gran tide dyaso pe mi de. Mensen, een prettige dag, een prettige avond, een prettige morgen pe un de, mensen. Odi, odi, odi.